Aiyó cúruwat goijjé dé. Buijjó né? Abu Ammar, mane Ataulla, hoói félaiyé. Aññí Mogoré uggúa decót Mog hódiba bosóti goittó nodiyúm. Ziín niki agor Mog accíl iín baade. Mane, ziín niki uikkátte ikkátte góli eré dase nizor otónoré kobza gorér, ítararé aññí zibonollá súri nodiyúm hoói félaiyé, kéla cúru. Aiyó de, Allattú mago báiyain, aiyó cúru báiyain. Allattú ekká beggúne mago. Allaye deháibo, incállah dehá faibo fán lager. Incállah, Allar uore tuakkul, buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya koumi fonnár buçor asó de izzotdar báiyain ól, ar Allaye beggúnoré rahámot gorouk. Toi yíanti añárar ek hoda zan saiddin aiccé, ar ek hoda Bangladecór faní banor mamala ói aiccé, din yían fúañti ói aiccé. Toi hétolla bóli beggún zar zar boitta te te dua dimikká. Toi fúañti fúañti zedún báiyain de hotágin fúniba, híinoré beggúnoré ek hoda aros gorá zadde ki hoilé, añárar Rohingya zeçé modot goijjúm, ya zan sairot din faillúm, ya Bangladecór ziín faní ban óiye híinor maijjé modot goijjúm. Toi añára daste zedún añára modot goijjúm, híinor maijjé añára faille nizor Rohingya loi aró lekí, Ingilíc loi lekí, dinúa loi lekí aró Rohingya fonnáre muúmikká loi zaibá de yíanoré beggúne kucíc gorí zaiyum incállah. Zetará hoggúa gonzi sábai, híinoré gaat di aró benar sábai, benaroré átot loi, héndilla modot wagaira goríle añárar elóm yó duniyait muntí nócoríbou, ar hár uggúa maincé zani yó aibóu, nozanédde iín ó zanibóu, toi añáralla sarimikkálla faida óibou. Toi báiyain de zetará goríba decót héçe asó de, Bangladecót asó de, hítara e hammánoré, e hotáganoré diyan gorí aró añárar hammán muúmikká zafán, incállah onorá beggúne fúni ar gorí zaiba. Incállah muúmikká aró añáralla asani foida óibou. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón uggúa hoiyé, zolor mazé oindóra diyé fán iyúa. Ibá Mogor gór hoçé fúrer, moóni Mog duñra hoçé, Mog gura fuain hou sikkara de, ítarattú sikkara foribóu, moóni Mogottú duñra foribóu, hou tái hoór belai baade. Buijjó né? Aiyó mara ibá gom gorí dase, engori ót gorí nofarir. Nobuzó? Duñra duñra rasta rasta fiça foribóu. Rasta rasta kuñir mara mara foribóu. Buijjó né? Eçé ar dhoraibár naki baade ekkón, toóu dhoror balla tuáñra dhoraibár naki. Óile hóraf, noóile hóraf, añára duniyattú gom ói nofaijjúm de. Nizam mari táile yó hoódde, nizam mari tákile yó hóraf, maille yó hóraf, tóile mari hóraf ói zaigói beggín, naki no? Mari hóraf ói zaigói. Nizam mari gorí zodi endilla nizam gom ói mani mas foijjé man táile éçe yó hóraf. Zodi maille éçe yó hóraf, tóile maille ki óiye ar? Maille mari hóraf ói zaigói beggín. Hotá óilde yían, tuwakkultu alallah. Naki no? Eçé ar dhoraibár naki, ó háiyer, ó bazi, ó ala naiyer, yá hoóñikka de tumi félaiyer goi. Ín goijjó bicí gorí félaiye ín. Dai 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 dai, fúñçor mazé gai, fúñçor mazé óre ekkel, fúñçor mazé lami lami. Ín bout gorí félaiye ín duniyai na, duniyai nodóriba. Tuáñra zettólla dola hoor bañdí, kolma fori, matár mazé zettór tokbir foriba. Naraye tokbir, Allahu Akbar. Naraye tokbir, Allahu Akbar. Naraye tokbir, Allahu Akbar hoi zettór mazé beggúne zoriba iba. Musolman hodún zozba ala asé de, ítara oneggán kún dor háibo. Tuáñra zodi endilla nizamot moille kún nodor háibo. Ei yián hoóde beggúne tokbir foró, bana Alikinoré lagai nodiyó. Ó morda asé zati bái ain, Alikinoré lagai nodiyó. Alikinoré lagai di honó laf nái, tuáñra beggúne tokbir foró, tokbir bañdó, matár mazé hoor bano, muddar hoor matát bari felo. Na, Mogor nam nicán no raikkum añára, ya kéla cúru óibo de tuáñra loi. Osór kéla ya cúru óibo de. Añárar amir sábe hoó de no ni? Añárar amir sábe hoó de no ni? Osór kéla ya óibo de, omok fúnilo, tuáñra zanilo, fúnilo, cúnilo. Mogor nam nicána no raikkúm añára, ya. Úciyar, ze zulúm goijjó añárar maa bóinoré, masumoré, burá maincóre, añárar gura gura bóinaindóre, 10 bosóijja bóinaindóre zulúm goijjó, rep goijjó, íin hargis añára bordac no goijjúm. Ó Mog, tuáñra zanilo, fúnilo, sót tarí Arkan cúri di zogói, tuáñrar nam nicána mithá félai, mane hoiyé no ni añárar Amir sábe. Añára bicí, bicí, bicí sofór goijjí, bicí bordac goijjí, ar bordac goríbar nái. Hoiyé no ni, am báfa hoiyé no ni? Bicí goromor mazé ham goillé faní ekkána gorí dile keén laibo? Tuáñra zodi ettó faní háibar lade, tuáñrattú keén laibo? Mane, aró guccá no uçíbo, fanír tar aró bicí laibo. Yá yó iín sai baade azzun no morer bái añáttu. Iín sai azzun no morer de. Kiyólla zoñlor bútore onjol fán ladde erúa. Ongori sak gorí dahá no zadde. Mogoré lorai lorai fíro. Rasta rasta baijjó. Ó bázi ókkol, dec azadi no, noóile añára Ruáingga beggún hóraf buli ói za foribó. Ói, óileyo hóraf, noóileyo hóraf. Noóile dec azadi ówa foribó. Dec hámaká do, itara itarar marer, itara itarar marer bo. Hámaká bisar ówa foribó yíanolla. Náki no? Tuáñra zodi endilla fiça hát táko, maa boinor hoót tulat táko, ene Moge maa boinor hoót tulat táibo, añára nize mari táikkum. Bafor muntu maáre niboi, maar muntu zíyore niboi, añára engori át bukot di táikkum, añára tar nai niki, añára rat ruza dóijje de niki? Hé? Malaysiattá ki gorédde, hoibo, inno hoité añí agottú hoiba lagge. Malaysiattá ki gorédde, añár gorinna gorí félaiye. Gorinna gorí félaiye, añár bái ehón Allah dile cóhid, cóhid ói giyói Allah dile. Buijjó né? Cóhid ói giyói. Te tuáñra tar nai niki, tuáñra rat ruza dóijje de né? Foñte foñte maro, kutta fiçe hon fiço tura. Tura kutta mare hon mare de añár maa boin. Ó mare, ó mare, maa boinor fiçor uore uçí uçí, tará bukor uore uçí uçí zulum goijjé de, rep goijjé de. Iínor bodola lo, bodola lo, duniyai matok. Iín saiba de, honikka añárar maa boin endilla no matar de. Silor mazé uñti fori fori táikke de. Añár maa boin endilla, maa boin endilla honikkattú no furer de. Eçe uggúa duwa manúic ne, uggúa duwa manúic ne. Ar tuáñra de asé keéngorí silor thalor bútore gólor ai. Tuáñrar eto hotá hoilé de kán ór. Tuáñra zedún manúic asó beggúne zodi zodile tokbir foró na. Tuáñra zodi hódar kosóm narai tokbir Allahu Akbar hoi beggún zodile duniyattú zozba ela manúic asé. Ítara dóribo tuáñra zodi, "Ó bazi ókkol, añára silor thalot, ó bazi ókkol, añára folan thalot," en goillé, íin no buzé. Tokbir hoó diba musolman de fottí ekzone buzé, Moge yó buzé. Mane, oinno oinno dec ókkole buzé tokbir hoó diba ki? Tuáñra tokbir fori fori ó muúmikká ózo. Tuáñra endilla thale gulói táki baade mori no zaiyógoi. Ó baf. Ó báiya, 70 bosór mola zodi añára buzá táki, en hoilé aiyó buzá eri. Eçe ar buzíbar nái. Héngorí buzá dibar ítara thaimman hoçé. Héngorí cúndor gorí ebbere añárar dilla fún sibi sibi gal maribálla ítara thaimman asé niya? Asé malla anne sairó dhákottú ducmon ducmon. Sairó dhákottú ducmon ducmon. Náki no? Tará toratori hoçé ar hotá hoçé hoiyan uddá, taráttu dhamake Allah to bout thík diye hoó foribó. Motoré no dhar de uggúa insán asé niki? Uggúa kurbainna goru uddúa ainle 3 din agottú tará sukor faní zagói mot hoi fare de. Buijjó né? Motoré fottí ekzone dhorano né. Ítarar foran átor loi no duñredde. Hé, edún toóñca ín gorédde. Hoçé keén óiye de hédun buzái di faribá né, toó buzái diyé no né báiyen. Dua goró. Aiya ki sak gorí dahá no zar iín. Iín sóiye murar mazé oindiyé fán lager. Hé, buijjó né? Toi endilla no, añárar maa boinoré zeén goijjé, Sudani Moking giyó hoçé, gór fura diyé de Moking hoçé, dahá no zar. Duñra foribó, duñra foribó, duñra foribó hoiddé. Ki aiyó? Ya cúruwat, aiyó cúruwat goijjé de. Buijjó né? Abu Ammar, mane Ataulla, hoó felaiyé. Añí Mogoré uggúa de asé Mog hoó diba bosí de goittó no diyum. Ziín niki agor Mog accíl iín baade. Mane, ziín niki uikkátte ikkátte góli eré de asé, nizor otónoré kobza gorér, ítararé añí zibonolla súri no diyum, hoó felaiyé, kéla cúru. Aiyó de, Allattú mago báiyain, aiyó cúru báiyain. Allattú ekká beggúne mago. Allaye daháibo, incállah dahá faibo fán lager, incállah. Allar uore tuakkul, buijjó né? Beggúne dua mago. Háli ekkána gorí, ekzone ikká, ar zone ikká thana sula gorí rosí gán cíkiri no felaiyó. Beggún rosí ekkán dóri táko. E militeri loiyóre zedún añáráre e Ruáingar fore e Mog adde baki fati ókkole zedukkún zulum goijjé, hín añáráre goijjé de yían añára hoói zargói de hañsá, tará honódin sobut loiyóre héndilla goijjé de yían no dahá. Hoiyé de yían añáráre ziín Mog bari ókkole hoiyé híin ó héndilla goríyore zoban loiyóre hoi tuli no aiyó. Añáráre goijjé de híin ó, zulum goijjé de híin ó héndilla tuli dóri no aiyó. Tuáñra Ruáinggaye zeddúr no goré, híin añára insaf no faibálla buliyóre hámaha duniyar muúntu zelil óibálla buliyóre añáráre e ARSA fati ine dóngco gorí diri Ruáinggare. Honó bidiyó mazé héndilla hoiyé de edde maijjé de yían honódin Mogor hosúr yían honó bidiyó mazé uçí no aiyé. Añára hoói zargói de hañsá. Héndilla tará héndilla rostar loiyóre héndilla uçí no aiyé honó. Añára hoóir de añáráre horot diyóre gótona haitté holla tal maijjé añára hoóir, lekin bidiyó saite uçí no aiyé. Añára ziyán goríya, hín beggún bidiyó saite edde galor zoban loi loi uçí aiyé de. Hétolla buliyóre hítaragín añárar hosúri dóri uillé taragín luwa zagói de, tará de héndilla sobut loiyóre uçí no aiyé. Añáráre zedún zulum goijjé sobut loi uçí no aiyé. Añára hoóir diri, añára de hámaha dekír, añára maredde añára hoói fari, lekin añára hoói zai tará sobut loi honódin uçí no aiyé. Te añárattú zeddúr no goríya heddúr Mog fara zala di diya oinno bidiyó ókkolot asé. E ARSA fati ókkole maredde dóredde, hín ekkán diyan goredde hín Ruáinggar fore hosúri aiyé fán hín gorí diyóre zagói de. Assalamu alaikum. Mog ókkole baki fati ókkole zulum goijjé. Héndilla zulumor thaimor mazé, gorédde thaimor mazé ekkán bidiyó héndilla zulum gorédde héndilla ekkán bidiyó honódin tuli no fare. Háli tará gorédde zulum híinoré mithai zaibálla buli añárattú Ruáingga ókkolottú héndilla ekkán ekkán toko toko diyé cúwa tará hári zaibálla. Añáráre edún zulum gorédde, háredde, maredde, furadde, héndilla bidiyó de ekkán Moge gorédde tuli di no fare. Tuli dóriyóre héndilla búti loiyóre rakí no fare. Hétolla buli añára gorár duara, añára galor duara, híinolla buliyóre añára bekar bedini ókkolor zulum háidde. Tará gom no duwa. Hétolla buli añára gín báci uçé, añára héndilla militeri hotá fúni héndilla añára Ruáingga ókkol hosúbor monibálla buli militeri gorí diyé de. Háñ dai buddha ókkol añára zulum gorí fare fán. Hétolla añára gín, añárar giya logottí, añárar gustottí long neilé de. Añárar zati, añárar ducmon. Hétolla buli iín loi hári zaibo de. Moge iín loi hári zaibo de. Zedún háitte maijjé, dóngco goijjé, iín beggún iín loi hári zaibo de, bidiyó iín loi. Assalamu alaikum. Ere foila cúru loti ARSAre hontí keriya gorí ainné, hone keriya gorí ainné, keriya gorí aníyore Bormar decór mazé rengumot honná laikké, bade decóre kimot lagaiyóre dec báñgibálla buliyóre tará hotá báñgiyóre ainné de yían bidiyó inor mazé hoiyé. Hóñtoro thaimot, hóñtoro mazé goríbar agottí diya. Toi bade iín Rengumor mazé loti, Rengumot High Court or mazé loti iín zana asé uwá. Dec luti, dec báñgibálla, militeri Min Aung Hlaing loi tará sair fañs zone fúban goríyore, ARSAre, Aung San Suu Kyi loiyóre keriya gorí ainné de yían ere hoiyé. Toi hétolla buli ARSAr fati ibá foila cúru loti bes, dec báñgibálla buli kini ainné de yían ere hoiyé. Dec báñgibar agottí loti tiañ kimot lagai, tiañ loiyóre zedún kuta ókkol kinní nere hoiyé. Toi hétolla buliyóre añára Rohingyar bútore añára militeri loi sát diyóre dec yián añára taba goijjí de yián ere asíya. Ere síkku híyó mazoloti e militeri habosore zala zala goríyore, estemal ókkol goríyore, buzaiya, fúnaiya. Hétolla buli añára honó thaimor mazé Rohingya insáf faibolla yó muckil. Ar ARSA party íba foila cúrur loti militerir fokke dalal accíl de yián ere hoiyé. Dec no báñgibar agottu loti íba video yián uthí diriya, koucili hoiyé de. Hétolla buli zeén hín, zeén hoiyé héen mozinot de dec báñgiye, dec taba goijjé, ar baade militeri loi sát sát goríyore, fúañde dalal de yián, jasus de yián, ekkuare 24-or mazé, 2024-or mazé sát sát gorí, koumor monti adde duniyar monti aigiyói diriya. 57 wasiti hoi diyé de, e iín mozin hoiyé diriya. Te agolóti e dec báñgibolla de militeri e Rohingya taba goríbolla, Rohingya dec taba goríbolla, e itará keriya gorí aine de, e ARSA re ere hoiyé. Hétolla buli e video iín loi, yar baade er video ókkol uri aiccé diya, militeri loi ARSA loi fúañ goríyore Mondu Busidong e 24-or mazé ekkuare taba goijjé de yián hoiyé diri. Hétolla añára zulum goijjé de iín, Moge adde e party zulum goijjé de iín, hín bekkún giyói zaibi diri, batal ói zaibi diri. Itará gora loiyóre, itará boni aiccé de yián loi, góror de iín loiyóre borabor. Toi baki party ye hétolla mara goijjé hoiyé diri. Tará Musolman buzotté endilla dec luti, militeri ye sát diyóre dec taba goijjé de yián. Ere loti hoiyé yá yó sámottú uri aiyér. Toi hétolla edúkun añára moijjé de iín insáf faibolla beci muckil. Itará kora kora bekkún video mariyóre muzobani loi aijjé. Assalamu alaikum.